Karibu nyumbani. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50000 bob kila siku. Yamotagete mororo abageni goika mwekei. Onyamoke yaito. Mwanche omorigereri nande omotegereri o Getembe FM 102.7 na Getembe Television abuna botambe gokwarigania ase omoroberi okorokwa ng'a sindigisa y'ebiombe. Moroberi okorokwa ng'a sindigisa y'ebiombe nomoroberi ogochera ime ya 102.7 Getembe FM na Getembe Television ase TV yago erigere gokoelimisha gose gokobosemia ng'aki aye omonyene okwerenda kerora ase ebiombe Nobuya gosindigisa ebagoteba ng'a gento geke gia kanyama gake gakora bokima ke, na gekogera gake gake gekeombe, naboigo gosindigisa gagokonya kwegendereria. Na rero ase etaaro yaito buna emorobori osindigisa, nigo twakorire etaaro goika ase ensemo ya Kitutu Central Ward ase ebunge ya Kitutu Chache South ase ekiombe gekorokwa ng'a Bonyamokia. Abanyamokia mbuya more? Mbuya more? Tigango. Omwanchi omorigereria, omwanchi omotegereri o Getembe FM na Getembe Television, oyio nomogoko maigane nabanachama gose ababwatani b'ekiombe kia bonyamokia. Naki tokwanera abonyamokia buna ekiombe na abanyakiombe abwo bono bachire amo erigere kwekorera ebinto na kwegendereria ase okonyora Ase keria bakobeka emesa babeka mboto, naboigo ase ogokora amagenderero ekeombe, naboigo sindigisa ney'engencho ey'amasemo. Tiga ng'otonyore omorai bw'ekeombe, rigereria natomanye ng'a ere ning'o, naboigo indi ekeombe giachagete ase enchera bene. Baba mbuya ore ase amarieta enki okorokwa? Ase mbuya mono ase amarieta nkorokwa Jacqueline Kerubo Ondieki, korwa Bonyamokia Women, Widows and Widowers. Igo ekeombe eke iga gekorwa Bonyamokia Women, Widows and Widowers. Enchera ende ng'a nekeombe kia baria ndake batigetwe bare ensemo eyemo. Ee, tore ababuraka ase engencho widows and widowers, tore gati yaito abagaka batabwati abang'ina babo, na abang'ina batabwati abagaka babo. Ee. Bono ekero togokwanera bonyamokia ritang'ani, ng'ai erieta eri riaruete ekeombe gekorwa bonyamokia? Erieta eri iga ekero twagechagete ekeombe eke, nigo twaikaransete tokarigia erieta togateba ng'a tokebeke kebe bonyamokia ase engencho naki gegochia kobeka kebe omokia. Igo goetera ase erieta eri iga inwe nabanyamokia. Intwe nabanyamokia. Egekoera okong'eta iga baba. Ee. Igo nobwate chinguru. Mbuya mono sana. Bono andake ase ogochaka kegima ekiombe eki kiabeire gose kiabeire ase eka keng'ani iga? Ase emiaka ebere kiabeire. Emiaka ebere. Ee. More nomokia. Tore nomokia. Mwanche morie rinto omanye ng'a omokia bw'abanyamokia b'ekiombe eke iga na sindigisa yabo ney'eng'encho sana. Nereri eye, Inee, ng'aki mogokora omoroberi oino bw'ekiombe kera rituko? Ekeombe giaito toko buna bono intwe bonyamokia, twabete nomokia togokeumerana chimatano botambe rituko buna rero. Buna rero. Nari tokoumerana botambe naki ekero tobegete omokia bw'okoumerana rituko buna rero. Abande oche baegana egana, abwo boka gose abande mbaro. Abande mbaro ororo, abande mbaro babwate amatanga, abande mbaro babwate abarwaire, igo tore abanto 112. Kai, na bonsi bare nomokia. Na bonsi bare nomokia. Bono inee, ekeombe eke togokwanera ekeombe ekero mwachire iga nki mogocha mwakora? Igo togocha twasangereria buna emerry-go-round, twakora table panging, naende twakora na obosemi bonde bokoboka. Igo ekero togokwana ng'a sindigisa, ngosindigisa more gento geke mwa oyomo oba buya. Ee, ngosindigisa tore, twaa omonto oyomo, twamou twamoimokereria igoro buna bono eschool fees, na oborwaire obo, na kende gionsi. Aye bono buna ore ore buya iga ndoche oragere narwo, oga okambugete bono ake naende? Inee, nki ekiombe eke eki giagokonyire baba buna omorai? Ekiombe eke iga ase kiandusiri. Yaani tinkonyara goteba obuya bwa ekeombe eke. Ehe. Ekeombe eke igo kengogeti, nonya nakio ng'ichorerete inde buya iga. Igo nkoragera ore buya. Nkoragera buya. Rero ngocha mwago iga aria egento nkere nkoragera. Okoragera ensu kabisa iga, naende na ekeombe eke bonyamokia naki keng'ete. Ekere kiabeire naki bono rero kere omokia ase efamiri yago ase encho kere kiomokia. Naki kerebwate omokia ase efamiri yane, na naki kebwate amatunda ase efamiri yane. Mbuya mono sana, oyio nomoraai bw'ekeombe eyemo ase omomwancho omoriri na omotegereri emambia gose chingagiri chia bono iga ekero togosanga amo ase obuya bwa sindigisa nebiombe biaito. Tiga ngo nyore oyonde iga abanyamokia noo more bado? Tiga ngo ndaronye more nomokia ng'a mwanyorire ere obuya bwa getembe yaito yabeire buya. Korang'orokie ingo ng'a namore nomokia buna mware korigia getembe. Mwa mbuya bore bori? Togende. Twamenyora getembe tware korigia rituko buna rero gaki getembe yaito gorogoro bang'ina banyamokia gakia rituko buna rero gaki getembe yaito gorogoro keombe yaito gorogoro. Omwanche omoreri nomogoko omonene ase abanyakiombe bagokora sindigisa yabo bakorokwa ng'a bonyamokia aiga ase riroba ria Kitutu Chache South ebunge ime ekaunti ya Kisii. Neyemo ase ebo ekero tokonya gosanga timaeti ng'a ayio tarasoe ekiombe nogenti komanya obuya bwa sindigisa y'ebiombe. Inee! Aba mbabwate obuya bonde barobwo? Inchuo baba oratotebi aye ng'aki okorwa ase amarieta? Inche ase amarieta nkorokwa Jacqueline Kwamboka. Ke Jackie, emokare Jackie mwike ekiombe eki? Kwamboka mbuya ore? Mbuyande. Eh. Eh, kabisa. Bono baba buna ndoche ore oragotebia iga, naye ekiombe omobwatani ose koigwa bare agwacha. Iga nonde buna omobwatani naende igo nde omonoge. Naende okong'ete oo. Nkong'ete Kong'oo kabisa. bono, Eh. tobaisa gosuka. Tindi gosuka. Nokong'eta kabisa? Kabisa. Kabisa kabisa. Eh. Aya, bono ekiombe eki nkiagokonyire baba Jacqueline. Kiankonyire ase eng'encho ekero twaumeranire merry go round Jumatano. Twasangereria akabesa karia bang'a, nkogenda aka buna ande omoburaka timbwati onde ogonkonya ekeombe keria naki agonkonya, akabesa karia ng'ende ng'irere omwana one esukuru, gose ntonde endagera abana bane barie. Bono korwa basoete gokoa, nkende nkere gwakorire ero igo ogwetogeria, na ninche rero kimbwate ekeombe eke giankonyire eke neke. Ee, giankonyire nagorete obongo karia, ndoche bwabekire amagena nkonya korinde, na obochuchu mboro nkonya koenda. Kumbe namanye naki ekero okogiria ente obosie, amagena okoria mbuya ore. Iga amagena aya kwarire ore buya iga nekeombe giakoire. Yaani bagasindigisa bagakoa okaba buya. Sindigisa neye eng'encho. Ndatari boigo? Bono goetania ayio, ande ake nare isiko iga aria omong'ina omogaka nere obuete ng'a kango niba nkonya korera enchera nkorera kango nasoe ekeombe. Mosemi ngongo oria okorigereretie. Oyominto ore isiko aaria ondigereretie inche omong'ina Jackie ngoteba ng'a ekeombe eke gesa nagesoete, narorire okoboko kwa Nyasae kore igoro yane ase engencho nakonyekire, nagorire obongo kobwo natugire, omwana one mbuya are esukuru, ebinto biane bire buya, nonya na efamiri yane ekoragera buya. Ekoragera buya, Ee. nabo Igo okorerekana. ekero tore ababuraka ntori gwechaya, etokoba amo twabekana amo twaenana omokia, ekero twakora kende naende abaminto baria bare mo chinsemo nainwe soa ebiombe, totenene buna abang'ina ababuraka ntobase gwechaya. Mbuya mono Jacqueline Kwamboka oimobwatani bw'ekeombe naende obwate obomanyi obonene sana ase amang'ana aya otebire nkoria are amagena nkoragera are buya kwarora omobere bweka nabo okoorokia dalili ya mawingu ni ya mvua ni mawingu igo dalili ya mvua ikiwa mawingu nabo okora nkoragera are buya nindoche omogaka iga iga oranchwe gocha monene ng'aki aye okorokwa omogaka. Ase amaretwa ane nkorokwa Jared Omweri. Ke Jared mbuya ore? Mbuya ande kabisa. Ng'aki ogotoka ase ekeombe eke? Ekeombe eke twagechagete tokarangerania tokaumerana ase oboamo, ee, ekero tosugumane. Mbatebe ng'a ekeombe eke nigo kere ase abang'ina baria batari nabagaaka, na abagaaka baria batabwati abang'ina. Naye noyomo bwa baria ndake gwasirete omong'ina obo? Ee, nainche noyomo obo. Ehe. Ee, Bono otabwati kero omong'ina. gwasire omong'ina ogatigara abiekwe, okorora mbuya osirwe nekeombe. Ee, bono nkarora ng'a tiga tojoinie amo. Kero gwasiretie omong'ina ogo ogatigara gokorera amariga amanene, ogasoa ase esindikiza y'ekeombe eke, oroche korwa eria mbuya ore gwatinyigwe amariga. Ee, bantinyiri sana. Kabisa. Ee. Nki ekeria ekeombe giagokonyire totebi ng'a ase oria ore gochia igaa? Ekeombe eke, buna bono tokomerana every Wednesday, twakonyanire sana. Chibesa chia merry go round nonye barankonyire, nagorire ebimbori bibere aria isiko, Kai. bona gosugumera. Chimbori ibere? Ee. Mwanche omoreri nigwete chimbiria mete ibere, abanyakeombe embiria mete ekorokwa embori. Ng'aki nayeroka? Chimbiria mete. Nigo tayari. Nigo naende ekegusii nagosomire ng'a embori ekorokwa embiria mete. Embiria mete. Kwagorire chimbiria mete ibere, Eh. chiringi ng'a kwagamerire emete, Eh, bono. nkoragera ore buya. Nkoragera ande. Bwango iga nenda nechi esoke Koreta neyane. ande egetambi nainche. Mbuya mono sana Jared. Rangeri ngo abagaka mbararia omosacha nararia ase omobasuko na agasiri omwanchi oye. Ande ake omong'ina akamotiga, nonya are ere bweka akonya korera, tabwati mong'ina oye. Nere ande ake nigo atabwati ase akorusia, taratigwa nonya embori. Inki oramosemie buya ekiombe eke? Igo nare kobasaba baria baminto more isiko, nainwe mosireirie amo nabang'ina baino buna intwe, motoike ang'e, ekero tobwaterane, toasemanie ase oboamo. Igo nare kobasaba ng'a moiche motobwate siaiga tobe egento ekemo. Amang'ana amaya y'ogokumia omwancho borieri ekero ogwete amang'ana ayio kegima togenda konyora mbuya mono Jared ase enchwa obwansu obonene naboigo ekeene iga abanyakiombe buna agokwana mwarorire chimbori echi nachibwate Nchiororo gaki mokoreakera chinkobi inwe abanto abaye mbuya mono sana Igo gose ninyore onde nabo oranyore ng'a nere bweka okonyekire ababere batato onde nare okonyekire naende korwa ase ekebi inchuo baba mbuya ore Naki okorora ke rua mwabo, naye gose makomoke bono oyo, oyo makomoke. Ng'aki okorokwa? Alisi gose. Alisi mbuya ore? Naye ng'ai kwarua gwacha ekiombe eke? Inche noo narua Ndaracha moino. Ndaracha kwarure? Aria echiiro? Gwachire ekeombe? Bono indi gwasoete ekiombe eke iga Alisi? Nasoete emiaka ebere gochia. Emiaka ebere yaerire korwa gwasoete? Ke, naki agere gwatereria buya iga? Omanyete okorerekana buya Alisi, ore buya. Nki ekeombe giagokonyire? Ekeombe eke ekero nachete ororo, nare gokora ebiasara narenge inse. Lakini ase eng'encho bang'ete sindigisa eye ne merry-go round, nkaenda nkamentera ebiasara biane. Bigakina, nkarora ko biakinire, nimbwate eng'ombe nagorire korwa. Ngokama ore? Tindakama lakini ninche nkama. Igo bwango iga ngochaka ore iga? Korakora ngo iga? Nabo togokora iga. Iga, iga, igo bwango iga niga, tos- alafu tosibe. Omwanchi omoriri na omwanchi omoriri tegereri ng'a goetera ase ekeombe onyorire egento bwango yagokora iga, yaani enchera ende ng'a aria amarabu, ngochia are gokora erigere asibe. Bono oyominto Alice, obuya obo kwarorire ande ake, ning'o ogosemetie gogacha ekeombe? Nomonto ogotebetie? Ee, nachete nkanyora Jack. Eh. Nkanyora agocha ekeombe, Eh. nkamoboria ning'o agantebia ee, ngacha, Eh. nkanyora ng'a obuya mboro. Gaki chake takorete buya. Bono aye buna otabwati omogaka otigarete aye bweka omong'ina aria nyomba, ekeombe eke giakoire riberera koigwa ng'a neba tinde omogaka mbuyande. Ee, kiang'eire riberera ekiagera nintoka ng'a nimbwate estress, nabo ngocha nabatebia, bantebia ayio namake, naintwe nabo tomenyete igo. Yaani Nainche ngosemani nere- more, Ee, naye kiandemire. kweremi, Ee. naende igo nkonyora ore ganto gakwo okorusia okwagora echumbi. Ee. Omwana nare esukuru ere. Ee, abana mberete esukuru. Goetera ase ekeombe eke. Goetera ase ekeombe eke. Abanyakeombe sindikisa neng'encho inwe abanto b'enguru, gaki ekeiririato eki ase ogokonywa. Omotegereri ande onsi asore chiguni chiga, nabo eranyarekane naye ng'a ase omobua oo bwonsi nigo okoganyete oegwe, oganyete osaberere, oganyete oende okurume orusie ekiabande. Ayio are bobe arakobeke ase agote ase abe. Abaiga abanyamokia bagototebia ng'a obuya bw'okoba ase ekeombe Na sindigisa neri ng'a kwekorera emeremo aye omonyene kwenyorera. Bono ande ake ntarachi gokwana noyonde. Abanyakiombe mbuya more naende? Asante. Ngokero mwaumeranire ngokora more akobwatana mwaenana ebitoki, tari boigo? Ng'a rero mwacha nkwamora omonto ebitoki, tari bo? Bono kero mokoa omonto ebitoki ebi iga, ng'ai akobeka ng'a orantebie oyomo obo, inchuo ngoga abe abaswe, Ng'aki okorokwa ase amarieta? Scholastica Zeira. Ke, Scholastica mbuya ore? Mbuya mono. Yaani eri tari egesongo rigiya sana. Eh. Naye nore ekeombe eke. Noe Bono nde. kero mwakorire chibesa chiri table banking ng'ai mokoira, mokoa omonto ng'aki mokomoa? Etokomoa twamotebia tigera Nyasaye agambe, Mm. naye osoe ororo, Mm. okonyeke, Omonene amaete ng'a nagwanchete naende Lakini akwanchete. obobesa obo kero mwamoire oringanie obeke moguko iga abang'ina esaro yaye obeka moguko. Tari boigo? Arasuka gochia iga aria ande akanyore bamura ababeire bobe iga abauri bakomoaka engeta ba ekegori gegoteba, bamokurume bamoure, tagotigara bobe. Nkobeka are empesa, Eh. naende nkomosomi torere nabo orase gochia abwo chikwaru kwaru chikoure, Mm. lakini rende kwabeka empesa, Eh. kwa keep time, Eh. naende gwatigera Omonene ogamba. Otigere Omonene. Eh. Bono mwanchete mbamanyie amang'ana amaya ng'aki mokonyora korera chibesa chiaino? Timoranyora ebesa yaino, mwanyeire ase ebenki ase ekirete yakirwa mbobe? Mbobe? Egere ebesa tesira? Manye omogoko ng'a ebesa mogokora mwanyora ase mokonyegacha kanga ababuya. Mwache morigererie mbuya mono sana Scholastica. Aya onsi nekero bakonya gosemani ng'a keria bakonyora geke, keria bakobeka amo, baira bagacha giabasira, kiabakonya ase obuya bw'ekeombe. Togere omoroberi okorokwa ng'a Sindigisa nebiombe. Bono omwanchi borere ekero okogokera aya onsi, abanyamokia aba iga nigo bare namang'ana amange, ng'a goetania ogokora ogokora iga, naende bachire hatua bakorire chiproject ao ao. Oyominto tomanye ngo nki ekeri project ki mwakorire ase ekeombe eke. Ase ekiombe eke giaito kia bonyamokia twakorire eproject ya oboremi, buna bono iga ntobegete chinsiaga, aba baminto babwate chiombe buna bono oyo oyominto ogorete eng'ombe arse, gocha naende otokomboa twamoa ochia koa eng'ombe yaye. Igo mwasimekire chinsiaga? Tosimegete Nachi chinsiaga chiri narora ororo. iga aria? Nachi chiri Chinsiaga ekwarora echi aria. omwancho moria origereretie na chikobumbura iga, echi nechiaino? Ee, echi Inwe nechiaito. mwaremete? Ee, intwe abanyene. Mwaremete? Mwasimeka? Chiona nkoragera chire? Igo ngokonyana more? Abanto abang'aini boka chinsiaga echioro chi'omwancho omoriri ase embeo, na echire basimekire ase eproject engiya yabo. Naende ki mwakorire? Naende ntobwate oboremi bwe chingoko, buna bono iga oyominto Jackie nere ntwamogorete ebichuchu iga, bono nibio ebiagasani konya korenda. Koratiga ng'o chingoko echi chikonya kobuga nechiaino? Ee, echi nechiaito. Mwatugire? Twatugire, Ase ee. ekeombe? Ase ekeombe Amang'ana amaya omwancho omoriri ng'a ase enchera abene koigure ng'a goetania gosirana ase ebitoki, ngokora bare oboremi, Bakora obotugi, bakorire ay'onsi ase ogosirana eriere kwegendereria kegima. Bono ande ake Jack, ekero nganeti koranyore oyominto oyomo nere aratebe ng'a inki kiamokonyire. Nchungu ng'a nki okorokwa aye baba? Inche nkorokwa Florence. Florence mbuya ore? Yeah. Ng'aika? Inga Nyankongo roro. Nyankongo. Naye nomonyabwa omobwatani bw'ekiombe ekenyamokia? Yeah. Monyamokia kabisa nobwate chinguru? Omonyamokia ore? Aye nki gwasoerete ekiombe kia Florence? Ekiombe eke nasoete ase eng'encho for one, narenge desperate. Ngachia gotomera na abaminto banyare gotosoma. Jakinganeti omente akariogi ase Florence omente akariogi ase nini toigwe ekero kwanyora ng'a ande ake nigo otigera ebieka otabwati monto okoa riberera okorora mbuya oche ase abamino. Ee, egere bansemi naende bansegete naende nkoika oo nkanyora mbabwate merry go round. Na inche ngasoa rende nkabwatana nabarabwo. Korwa gwachete goisa gwasoete ase bare, oroche nobwate obokendu gose mbuya ore bono? Bono iga mbuya nde nonya nondigeretie tindi buya. Narorire ekeene ore buya, naende bwesogete buya, na abwo bagerie kwabeire iga. Iga nabwo Abanto aba bare. nabaye sana bare, Yeah. bakorire amang'ana amaya. Bono inki giagokonyire esindikisi mokonyora ngiagokonyire? Sindikisi eye tokonyora, ebang'ete. Nkaenda nare korema ekora nare kwenyara besa. Nkabasaba bakang'a nkaenda nkagora obwoyo ngasimekera chibando chiane. Riria kabere ekero bang'ete nigenda nikaribia watoto school fees. Iga abana mbarari gosoma goetera ase esindikisa y'ekeombe. Omong'ina nare iga aria otigetwe nomo otabwati omogaka ore nyomba iga aria.